Imes pauda miyeng tabiri basing mutaram no oksa bagloy na khurumjari ngasigi maroy pauda maigi kumai diwali miyam na yumthong khuding mai thanduna pangthoknari maklang tureng mathata saba thong MP Dr. TS Maina na ngasi sanga khre loyena fast unaw sokpui sports meet 2018 hawdokre hawjima pongwe paulo birasi Diwali kumai lakpasida Imes TV gi maikai degi miyamda afaba nungai afaba nungsi chana leminaba mara tappa chakhotpa lamda ama oirasunu haina yaifa paujal pijari mapungoina Hindu laining laison chatpasingi kumai oiriba Diwali numi asida miyamna yumthong khuding mai thanduna bambula thaduna kumai asibu harau tayamna pangthoknari Senglaba Dipawali kumai gi saru ama oina More Bazar area gi mafam ayambada numidangi matamda miyoi kayana candle amadi disco light thanaki loyana miyoi kayana bambula sing thanaduna harau taramna pangthoknakre kumai asida pamdaba thodok sing thoktanaba More police gi osi letko how wifi amadi SIJ baitena lusingba timna bazar area ngak senbagi thabak su chathaki Prime Minister Narendra Modi na Lanmi Singaloyana Uttarakhand gi India China lona bamanakta leiba Hargilda Diwali pangthok minakre Lanmi Singda yaifa paujal piraduna PM Modi na haiki wanglaba unna kuplaba singdonda mathau tawriba Lanmi gi thawongda lebak asibu pangal hapire loyana Indian crore cham kun manga gi manglanbu mangphauna hangani haiki Lanmi Singna tawriba mathau amadi thogalona miyam marakta akiba mangankre amadi soida ngamdabagi thajaba lehele haiki Mahakna Gujarat ki CM oiringaida Diwali numita Lanmi gi manata chatuna pangthok minakibagi thodok sing ningsingki Sahi kuirabagi mamangda mahakna Kailas Mansarwal Yatrada saruk yakiba adubusu ningsingki Ex servicemen singna kanaba phangadaba khongthang kayasu lakhole haiki Indian Armed Forces singna malem pumbagi miengpham oire haina su PM Modi na haiki loyana PM na Lanmi singda athuma hau yenki hairi Imphal West Police amasung commando singna district asigi tongan mafamsingda aina yadaba lagaw set puna sani supna manga phagatpa ngamle wafam asing asi Imphal West Police Station da paumi singa unabada additional SP Hemantana phongdokhibani Hemantana makha taraduna handa West ki tongan mafamsingda miyangi mateng loyana lagaw sanafamsingdagi lagaw phaba ngamki Diwali gi nungairaba numi asida lagaw sanaba gambling tawbana sel mangbada antana phuna chainaba crime kya tawba thengnari Masi thoktanaba lagaw sanabiganu makhatana lagaw sanaba thingkigani miyamna mateng pangbiyo haiki More police na su lagaw maru phagalakpa sing mai thadna mangankre Indo-Myanmar border town More da lagaw sanaba gambling tawba thingnabagi pandamda More police na satharakpa drive ta phagalakiba yamlaba lagaw maru sing asi media gi mangda puthokla matung More police station ni campus da mai thadna mangankre Lagaw maru mai thabadu da More police ki additional SP K Robinson OC Lekho Hawaii Fire Media top officer kaya su yauki Imphal West district ki manung dalaiba chakpa phayengi ima phawebi khubam asida chatnaba maklang turengi mathakta saba thong ngasi Lok Sabha gi MP Dr. TS Maina sangakre ngasi gi thong sangabagi thoramasi gi matangda Maina phongdokhibada khulasina ima phawebi asigi khubam asida Chatnaba honabada awaba kaya mayok naduna lakpa sigidama yenglaga lamdam asigi miyanga tanaraga awaba sing koknaba haiduna mahaki local area development fundagi kaithotuna sabani ngasigi thoramasigi khudong chabal loduna paumi singna hauji framework agreement ki matangda hangba wahangda mahakna hai parliamentary standing committee na framework agreement ki matangda phongdorakhibadu makhatana parliamenta Kanagadaba Watli Loyana Hairiba Framework Agreement Sida Yauriba Singasi Joint Parliamentary Committee na Amuk Yade Habina Singba Lekigani Loyana Hauzi MP election Nasalakpana Maram Oiraga Kanaba Nangadaba Mande Maramasna Framework Agreement ki Waroshina Si Tinthaba Yai Haiki Ima Pawaibi Ira Thoni Lupna Singna Pangthokpa Inauguration Pangchaduda Hanagi Sakmai SG MLA Oiramba Guest Devendro
एक्स मिनिस्टर एन बिरेन अमदी फयेंग जीपीगी प्रधान ए श्यामा सखीसु सरुक याखी कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की अरोंग खुंजाउदा नौना साबा अरोंग फवोइबी कैथल संघ असि आइस कैनाहल मेमोरियल इंग्लिश स्कूल लंगमैदोंग की डायरेक्टर कम प्रिंसिपल हुइड्रोम जितेन सिंह इंटरनेशनल नेशनल एवार्डी नंगसी हौनबी मतुंगिना संगादुना मियामना खुसिनाख्रे अरोंग फवोइबी कैथल कंस्ट्रक्शन कमिटी ना सिंना पांथोकिबा थरम अदुदा लफुपा तेरा कुमलाखोंग ग्राम पंचायत इम्फाल वेस्ट के प्रधान एन बसंता सेकमाइजिन ग्राम पंचायत कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट के प्रधान कोंथौजंग इबोमजा सिंह अतै मियोय कयासु सरुक याखी अरोंग फवोइबी कैथल कंस्ट्रक्शन कमिटी के सेक्रेटरी सोरिबा अरोंग नोमाइखोंग जीपी के एक्स प्रधान एन राज बापूना फोंदोखिबदा अरोंग फवोइबी कैथल असि महाकना प्रधान ओइरिंगे मतमदा स्टेट फाइनेंस कमीशन की मखादगी लुपा लाख 3 लोंखक काइथोरकलगा दुकान प्लॉट 32 खक सारगा कैथल फंबा हौरखिबनी अदुबो हाना सारंबा मफम अदु इम्फाल तुरल तोरबाल ओइबना तोरबान लेबा कंस्ट्रक्शन सिंग लौथोकदबनी हाइना गवर्नमेंट ऑर्डर थोरकपदगी हानागे अदु सिदोकलगा इमा फवोइबी लाइरेंबिगी लाइसंग मनाक असिदा सागतपनी सागतपा होरगा पैसा लेतबगी अवाबा मायोकनरकपदगी हियांगलम केंद्र के एमएलए डॉक्टर राधेश्याम युनामदा हाइजरुबदा लुपा लिसिंग मौद्रा चंगा पांगबिरखी मदुनदी लोइसनबा यादबैना आइस कैनाहल मेमोरियल इंग्लिश स्कूल लंगमैदोंग की डायरेक्टर कम प्रिंसिपल हुइड्रोम जितेंदा अमुक हाइजरुबदा लुपा लाख 2 पांगबिरक्तुना यामना वाना कैथल असि लोइसनखिबनी हाइकी फर्टिलाइजर सिनारगा लौ उबगी महत्ता ऑर्गेनिक फार्मिंग ओइना ओंथोक्लसी हाइना वांगोई केंद्र की एमएलए ओलुखोइना फोंदोक्रे ngasi नोने डिस्ट्रिक्ट की लोंगमाई कमन ग्राउंड पांथोखिबा अहानबा स्टेट लेवल लफोय फेस्टिवल गा मरी लेना अथब मिथुंग योरन पेडना ओलुखोइना वाफमसी फोंदोखिबनी माना मखादा ना फर्टिलाइजर यावबा मना मसिंग चाबना मखल क्या लेना पोअली ऑर्गेनिक फार्मिंग के पोलम सिंग चाबना हक्सांग द कानबा पीबा लोयना महाउसु हेना लई बनाना फेस्टिवल असी अहानबा ओइबना मपुंग फाबा वालिबा असी सीएमगा वारी सानरगा मथंग चहिदा हेना मपुंग फाना पांथोकनबा होनरगनी लफोय असी तमदा लैरिबा मियामना यामना मरु ओइना पामनरिबा उहोयबनी तमदा लैरिबा मियामना धर्म कर्म अमदि फेस्टिवल सिंगदा लफोय असी यामना मरु ओइबा पोलाम ओइना सिनरी मणिपुर की लेहाव सानबा उहै वाहै कया लै पोलम सिंग अदु निंथिना थादुना सरकारदा तांगदना इसागी संथोक लंबी अमा ओइबा यागनी ngasi फेस्टिवल उदा स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के वाइस चेयरमैन अदिम पानमैना थौरम मपु नामची जनरल पानमई एडीसी चेयरमैन तमेलोमदी एम रामेश्वर बीजेपी किसान मोर्चाना अखना मिथुंगसिंग ओइखी लोयना तमदगी लाकपा सीएसओ की इमा सिंग सुसरुक याखी फेस्टिवल अदुदा अहानबा अनिसुबा अमदी अहुमसुबा ताखरबसिंगदसु मना मथुम यंथोखी इम्फाल वेस्ट के एयरपोर्ट लंबी लेबा घरीदा हार्वर्ड स्कूल लिंखतखिबगी सही 35 सुबा फाउंडेशन डे कैप अमसुंग पीडीगी मंत्री कराम श्याम रिम्स डायरेक्टर प्रोफेसर ए शांता अमसुंग हार्वर्ड स्कूल के प्रिंसिपल नबचंद्रना अथोइबा मिथुंग थरम मपु अमसुंग अखनबा लेंबिरकपा ओइना पांथोक्रे थरम अदुदा अथोइबा मिथुंग रोंदा मंत्रीना फोंदोखिबदा माहिरोय ओइरिंगे मतमदा थक्सी खासी लमचत व्यवहार लेबना पोलोइदा फबा पुरकनी पुंसीदा ओजा ओइबा पांखी पॉलिटिक्स संगदुना मियांगी सेवा तौरी मसी माहिरोय ओइरिंगैदा तमहोबतना तुंगदा माय पाकलिबनी छात्र की पोलोइदा अफबा ओइरनबा ग्रासरूट लेवल दगी तुंगी पुंसी सेमौगदबनी हाइकी स्कूल असिगी अफबा माहिरोय सिंगदा मना मथुम सिंगसु यंथोकी मंत्री न थरमसिगी ममांगदा इम्फाल ईस्ट की लमलाई अवांग लेकायदा लेबा खाइदेम मंदन कुमार की मसानुपी सही 19 सुरबी खाइदेम टीना देवीदा मसा लायेंगनबा मतेंग ओइना लुपा 50,000 मतेंग पांखी हाइरी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर बोसे अमदी सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन लौबा परीक्षादा फर्स्ट डिवीजन द पास तौरकपा फ्रांसिस स्पोर्टिंग क्लब असना कोनबा एरिया दा लैबा छात्र छात्री सिंग पुनिंग थगपो ओइना एप्रिसिएशन केस अवार्ड 2018 यंथोखरे हाइरिबा अवार्ड असी नौरेम ओंबी बाबी देवी अमदी माकी इमुंग मनुंगना लैखिद्रबा ओजा डॉक्टर एन बेगचंद्र की मिंगदा सही कया ममांगदगी डोनेट तौदुना लाकपनी हंदक सही असिगिसु छात्र मंगा अमदी छात्री अमा पुना माहिरोय तरुकता क्लब असना ऑर्गेनाइज तौदुना कक्सिंग फौसुपात मांडोपता सिनबा असंबा थौरा अमदा अवार्ड सिंग असि यंथोकी हाइरी मणिपुर प्रोलेटारिएट पीपल्स डेमोक्रेटिक यूनियन MPPDU न सिंधुना ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता द ग्रेट बोल्शेविक्स अक्टोबर रिवोल्यूशन पालन तौखरे थरमदुदा इम्फाल टाइम्स के एडिटर रिंकू कुमुकजाम MPPDU के प्रेसिडेंट एन मेघचंद्र SSUM के प्रेसिडेंट इंचार्ज सराजन याइमा मैतै SWO मणिपुर की सेक्रेटरी सरुंगबम
Bijapati amadi POFM ge Secretary Lalitabi Chanuna President membersing oina saruk yaki. Ngasigi tharonggi matangda Impal Times ke editor Rinku Khumuk samna wafam kaya phongdorakli. Pangan traba ni tarakun hena madondana hapamaba adu monoksado mi adubi kubang da thangkan sisna mono sine circus ki umai bu sine da senda da bi sine aina masigi wafam sikari ki panjere gano Manipur da leriba koi miyam se labuk takumdana ingon koidana tabak suraga pisa taraga yum thaiba koi kudibak se angam mathau sing sina namtharaga thabi karamba mawda thami Malengi revolution gi ihauda achauba mapha amak kanduna lehoragadaba November 3 kumjale sana japan tare Rus da pangthokiba the Great October Socialist Revolution dingsing tharonggalena CPI Manipur gi ihau khongzat loisen tharong nasi Kaksing district ki Kaksing da leiba CPI Kaksing local gi office da pangthokre CPI Thawal District Council na sinduna pangthokiba thoramaduda Dr. Moirangthem Nara National Executive Member CPI L. Sotin Kumar State Secretary CPI T.S. Tomba Ex-Minister amasung E. Sarjandra District Secretary CPI na tharama pusing oina saruk yaki. Tharamaduda November 3 kumjali sing japan tare Rusda the Great October Socialist Revolution karigidamak thokiba amasung karigidama ekoina October Socialist Revolution ningsingba mathau taribano haibagi matangda T.S. Tomba Ex-Minister na wangangki. Tharamaduga Marilena Wafam Singh Pongdoladuna Dr. Moirangthem Narana Hai Manipurda CPI na Miyanga Wakalon Pongdoladuna Tatotasin Tong Nabagidama Satliba Tha Sigi Tang Amadagi Iho Kongsat Haina Tongan Tongamba Hiram Singh Puduna Kongsat Thoram Singh Pangthokna Laki Maroy Hiram Singh di Naga Autonomous Council Region Pibayaroi Manipurda Ahan State Autonomy Sakti PU Myanmar Gangampai Lomgi Sayat Nabalehan Ganu Moithem Tauba Doksi Food Security Act Niyam Sumna Tabakto Onto U Ahong Mamalgi Seng Matkanu Manipur University ge inquiry loisalu Professor A.P. Pande Halan Kisi MG Narega gi funding kathakanu Kungangi Miyam Tabak Pinaba scheme Muthatkanu amasung Mangan Taanbana Helaba Loktak Project Muthasi Micro Hydro Power Project na Mahusindoksi Haibasidani Ngasi India da lengat iba BJP lengat asina Sakiba wasak kaya ngasi sahi mari helaba sida thabak oina kari onthokpa ngamkrabage black money purakani haina laukiba ngasi dikamdau krabage sanja thumjada khamthengna wangle lairaba lomi kaya matomta sijabagi chang wakhlakle masibu karamba miyangi khanba lenga no haibana singbu wafam kaya phongdokhi tangkak amagi oina loisil haudabu yadaba madusu ngasi numidase malengi oina khwaidigi maruoiba numid amuk oi October Socialist Revolution. Malemda laira kokpugi lambi laira miyamna masagi lam phangjabagi awon anai leitaba samaj amagi manabu khunai amagi maru hunba madugi event moi puna maduna ngasi si malem sinba thuna October Socialist Revolution si palon taunari Sothana Lairiba Nupi Obisingi Income Generate Tongnava Pandamda Linkatkiba Women Income Generation Center Week Thobal Wang Matabagi Kunmari Shuba Foundation Degi Thorongasi Thobal Kunauda Laiba Week ki campus Ani Shubada Pangthokre Thorongi Manung Channa campus Asida Week ki founder Oinam Indira Machanupi Aribam Augusti Mingda Nauna Sengapa Augusti Creative Park Hangdo Pagaloena Sahi Kudingi Leptna Pangthokpagum Week na Salairiba Children Home for Girls da Lairiba Kanala Jadraba Angang Singi Birthday Thoramsu Pangthokhi Amadi Week ki Maikaidagi Angang Singbu Kudol Kaya Suttamki Sanapati Laikai Kaksing da Laiba New World Boarding Adubu Salairiba Oza Amana Class 9 Kaktamak Tamlibi Mahiroi Nupi Macha Amada Namduna Molest Tobikre Haibagi Wahauda Oza Adu Police na Phajinkre Laibak Theorabi Nupi Macha Adugi Imung Manunggi Miyoi Singna Boarding Adugi Posai Kaya Tugaiduna Amangata Tuankre Thaudodu Sanariba Boarding Salariba Nan Manipuri Oza Adu Puthyam Binoy Sahiyangkai Apokpa Pi Kutapan Kawi Keralagi Malapuram District Dagini Hauzi Palen Manakta Laiba Thamla Kurenda Nupi Amalauraga Laibani Hairi Ozazi Hauzi Kasing Public School gi Headmaster Oiribani Hairi Thaudo Asigi Matang da Pangba Pauna Hai
न्यू वर्ल्ड बोर्डिंग अदुदा लैबी कक्सिंग पब्लिक स्कूल दा क्लास 9 खक्ता तमलिबी सही 15 खक्ता मंगाइबी नुपी मचा अदु था सिगी होकिबा तांग मंगादा ओजा अदुना नमदुना मोलेस तौबिकी ओजा अदुना नुपी मचा अदु लाउदनबा अमदी कनागुम्बा मियोय अमतदा हाइदोकबा यारोय हाइदोकलबदी हातकनी हाइना इहलकी हाइरी थोकिबा थौदो अदु नुपी मचा अदुना महाकी अपोकपी ममादा पाउ पीबदगी ngarang numidang wairam boarding aduda lakduna boarding adugi pochai kaya thugaibaga loyana oja adubusu phunaba torakpada oja adu mafam adudagi nanthokduna chenkibani hairi padu hek phangbaga Kachin district police ki superintendent of police Victoria Yangkhomna lusingba police ki kangbu ama lakduna thaudo aduda senariba nan manipuri oja adu rescue tawba loyana miyamgi irang adubu control tawki thaudo aduga Mari Layana Kachin Police na Pokso 8 ki under section 10 gi makada FIR number 13711/2018 Kachin PS case ama lokhatuna ngasi session judge Thaubalda puthokla matungda numit 3 ni gi police custody da remand lokthakre laibak thirabi mahairoi nupi macha adu medical test tawgadaba sing adu ngasi suti laibana hayeng oina tawragani hairi Amaramda Kachin Public School Managing Committee ki Secretary M. Ramesona Thadorakpa Zerol Amada Thaudo se Janariba School asigi Headmaster Putem Binoy Headmaster Phamdagi Lokthokre Hairi Federation of Haumi ki President Sapamcha Jadumanina Haikre Haukiba July Kulumdoida Manipur State Assembly na pass tawkiba Manipur People's Bill 2018 asi reject tawi maramdi Bill asida mitop ta lamyon ba mitop na lam leibagi ayaba yawi wafam asing asi press club ta publishing unabada mahana phundokibani mahana makata kida bill asida yawriba schedule tribe ki any kuki any mijo amadi angami semalan chai shuten asing ba sing tribe ki list ta salaliba si Federation of Haumi na yabang amloi schedule tribe ki list ta lising sa pa yankhai da yawriba dubi dobi moji namshudra patni Shutrakarna Singba tribe list yawriba silothokadabani makhoi asi lamdam asi yelomi natte hairaduna Federation of Haumi asi sing amasung tamda lairiba yek salai leiba apunba loop amani haiki yek salai sing asi malengya phamatada makhoi gi satpham leite makhoi sing asi mising yamjadabana ngasi phauba yamna matu sona hingli aduna makhoi bu ngak sen ba haibasi Federation of Haumi gi pandamni aikhoi gi silina oiba sing asi kayawida tongana thamlaroi makhoi gi dama yek salai singna punna lepinagani makhoi gi kholau malengi thakta khanganabagi pandamda Federation of Haumi asi semlakhibani haiki Mizoram gi Chief Electoral Officer CEO Bulokto O haiba miyamna waka chathakibana maram oiraduna Mizoram Chief Minister Lal Thanhwala gi Sasip Sitta Mirepse Pisin Bangam Kidre Additional Deputy Commissioner Saumanana Haikibda Chief Minister Bumirepse Pisilandana Bakanana Su Force Tokulaite NGO Krana CEO SB Sangsakpo Lotonaba demand Tokre Sangsakna Brew Water Singda Vice Oibatabak Tawi Haibagi Maral Siri Principal Secretary Home Lanumawia Sauhang Busulotnaba demand Toki Miyamna SB Sangsakta Thazaba Laitre have a wafam paladuna CM na Prime Minister Narendra Modi de Lotopinaba City Ikre Hairi CM Lantawalana Sesip Nataba Sampai South Constituency Zoo Mikal Tenagodori Mapamadu Satna Mahana Bot Konki Sydney Pulaiba Mizoram Assembly Mikalgi Bot November Kunipanda Tadanagani Mirepse Pisin Bagera Numit November Mapani North East Congress Lengakpa State Mizoram Tangairabani Kanabagi Pauda Pass Unao Sopui Sports Meet 2018 as his second MR ground IGP El Kailuna Hodokre Comrade Students Union Impal Amadi Mar Students Association Joint Headquarter Impal Anina Sinuna Pangtokpa Sports Meet Asida Puna Tim Kunmangana Saruk Yaduna November Tara Pauba Sathagani Masigi Taramaduda Ataba Mitung Oina Saruk Yakiba IGP El Kailuna Pondokibada Masana Singda Toiba Kaktanate Aki Balaitana Tona Lena Sanaba Aduni Amadi Sports Namioba Singu Punsinahali Amadi Numsinahali Masigi Taramaduda Romeo Mar, Convener Manipur Tribal Forum Delhi Amadi, Joseph R. Mar, Tribunal General Asumna, Akana Mitung Amadi, Thoramapuina Saruyaki. Sports is not just a matter of winning, it should be how we play the game. Winning should not be only the criteria for playing this game. How we play the game, fairness, that should be our main objective. We all play, but when it comes to playing in the tournament,
some sportsmates. We play with some other people whom we do not know or unknown to us. There you have to know each other. That should be the goal of the playing the games. Thao Sports Complex Athariba Taranithoi Suba Jadonang Memorial Football Tournament 2018 gi ngasi sanakiba ayuki matchingda ahanba groundda Urenam YKDC bu Ragailong RYC na amasinoda aduga ani suba groundna Langthabal Chingthak LCPC amadi Koirengai goal amata sanaba ngamdana draw oikre tournament asigi ngasi nungthil sanake matchingda ahanba groundda PYC Pantilongbu Kopum FC KFC na amasinoda aduga ani suba groundna KKFC Kaisamthongna KYC Kaikhubu ahumanida maithiba pikre mathangi matching thasigi tang 13 da sanagani hairi Hauze arabada maroy pawmukana thamjari Maigi kumai Diwali miyamna yumthong khuding mai thanduna pangthoknari Maklang turengi mathata saba thong MP Dr. TS Mainana ngasi sangakre loyena Fast Unaw Sokpui Sports Meet 2018 haudokre Nasigidi paudam pijaba matang na solution jare miyang tabiriba simbu amukana ulamjari